Karbi Lo Charli Asong Hamren Aropi pen Hamren Press Club klembangphu atum aphan an kardom pajirlo, kardom. Si pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Aropi pen pini ladak labangso Hamren Press Club office along vang pen lamthe kaningje nangkok alamthe lapuson lo. Kedamtang a-Saturday nelitum Hamren Medical along ICTC Center along nelitum visit lo lapen hadak nelitum visit pen report kelong ateng pulote HIV akeso jasemet Hamren Civil Hospital abang ta ke-ongdung aphai kelongpon do la pining aningkan angbong. Lapen labangso a-HIV a-patient abang ke as per medical report mate itum kelongdam birta ateng pulote non jitu oso chopathevoi mate pregnancy lady sitame alangli sitame inut do pusi pu. Lapen jasemet abang ke sopinso atum ningkan 22 pen 25 arta atumsi ake-ong pusi kipu lapen labangso HIV akeso jasemet itum Hamren abang ke drugs kecho mate la ingprim kachipi labangso pensi aphai nangke-ong pusi alanglitum nangpachinidun. Lasi nelitum kapachini lapen kachiningri kangtung abang langlo. Nanglitum badu ahemtun le labangso a-drugs kecho abangphu ba labangso ingprim kachipi abangphu do pusitame nanglitum ke-use abang isi badang ingprim pen abang ke nanglitum bang kethom phli mate aphai ke-ong abang nanglitum kachepachoi chedetji aphansi nelitum chiningrilo. Athe labang lapuson le chepachoi bom pulote nanglitum chorap per atum angbong sarmar ta do tahai, risomar ta do tahai. Jongsi sarmar atum ta nanglitum along nangchepachoidundet pulote halabangso asarmar ahem asor setame labangso keso abang longlokpo. Lapen halabangso ahem asor jongsi dokoklo pulote apok arlo non chopathevoi oso setame halabang halaphan tame lake unvekpo. Lasi labangso ingprim kachepachoi abang nanglitum angbong chepachoi chedet ra nanglitum un-an pen abang ke kese menmen nanglitum se phak te un-edet tahai setame nanglitum jongsi labangso keso pen chepejokji pulote nanglitum phere repin therak repin pen medical damnon ICTC Center along nanglitum hadak pen nang test pen jongsi dolo pulote nanglitum aphan dovai akejoi pen dak Hamren Medical pensi nanglitum aphan nangtoipo Diphu an, Diphu si nanglitum labangso keso kemeji aphan dawai daru bidi pen kedanglok sorkar pensi akejoi pen nangpipo. Lasi nanglitum labangso keso do pen kachepatu kachingraipo abang kalidet pen nanglitum un-an pen se kelang along ahem along chepate bok pen keso kachepemeji aphan le nanglitum bor-i-iknon. Nelitum Hamren abang ke neli le kaningje na alam kali la, lake medical along nelitum kelongdam alam lo. Aphai ni ong muchot lapen isi medical pen abang isi red zone pusi alangtum isi pangdakponlo. Halaso a-red zone pu abang ta neli ningjepondetpo, lake neli le kapinchong alam kali, medical along report kelong alam lo. Red zone setame ilitum Porbot village, hana te la Porbot arong along abangsi isi red zone pusi hadak atum pen nangpachiniponlo lapen social media along setame longponlo itum adak Hamren apherangke atum kahumri dam pen social media along setame itum longponlo. Lake pherangke atum le kapangdak alam kalilo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen le kapangdak alam ta kalilo. Lake medical report pen kapachini alamsi alanglitum ta kapachethanglo, ba nelitum setame kaningjepon nangkoklo. Lasi labangso red zone a-area along abang adon tin ahemtun setame nanglitum cheroktok pen nangli somar, hoitu nangli sopo tahai, hoitu nangli sopi tahai, ba nangli korte tahai, alanglitum aphan abang ke doctor along pen kapachehilo abang ke nanglitum kroidunde ra, doctor along kapatebok pen labangso keso sorkar pen akejoi pen kelangji along abang nanglitum kachepemedunji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chiningrilo. Lapen isi abang ke nelitum pen abang ke isi notice mate kapangdakpo abang ke un-edet tahai mene, ba nelitum chingvaibomlang setame kachiningri kangtung. Hamren Municipal Board under kedo-an a-pharmacy abang ke doctor prescription avepin pen abang ke nanglitum ingprim mate la sirin abang kejorjunji aphansi nelitum choningrilo. Jongsi komane jongsi without doctor prescription pen jongsi labangso sirin nangkenam pote hala abangke tangthek memelo, amuka halaso ahormu ke-use abangphu ma pu lasi tin meme titi. Lasi doctor prescription avepin pen abangke pharmacy atum abang sitame labangso kejor abangke nanglitum ingtontha pusi choningrilo.